Сахара информационный берег Юнискута Харден Курагот, студия Гай Евгений Тойтана Пилелибин, Магнекл Гастык, Сюрин Сорунтан. Склероз ырын эмтэхэнгэ саңа немалары бүгін научная практическая конференцияға ырыталлар. Бүгін республика бағаналарыттан биоғанағыз тұхынча 300 тонны хортопы қостаудылар, бұтыр орылыбыт бұлан ағуан 2 біргіні болар. Бүгін Сафа телебинетін күні. Биоғанағы сыланыра әртігер алтыңне ақсыз күніге рефирге бастықы бери тақсы бұта. Сахарига распыт суккага 260 тағыз кейі коронавирус тата. Бұтығынан бүгін республика тағы суғал штаб брифинга рейтіндерділер. Орды кәлбәк кейі ұрыпкутын күрдік сүй сүйрбебес кейі жөкейін корак күрігі ғытылынна 10-тон ұлыстарылан күрәбе полла қататтаға 12, мәңі қаңыласқа алданға 10 әленскеге 9-ту, сұнтарға ағыз кебәйге 6 кейі коронавирус тата. Әсі 19 ұлысқа 1-тен 5-келері кейі ғылжыбыта бәлетінді. Корона жаңыттан сеттерін дойдуй гүс регионығар қатчақты үрмеріне қаттан келдерділер, онтон сақа хергер мандық мерелер бұй бітер дүйері салған алар. Үгісірге осқолаға өрек дистанционнай неманан ұтылар, сорғы үләхеттер жейлеріттен үләлдерге тейділер. Бүгінгі балығынен ұтығынан келер сюжетка көрім. Туман құрдық көстерлер бұтты ба? Барта ковидный Хоруана Караджая тыганы қайдақ сиен әрерін анығы аппарат күрдат түйерер. Уэхэ білутияғай балығаға компьютерный томограф қолбану оттан әмчеттер сменанан сол бүйсан бербелкелілер. Біліңгіте түйет тыңшытан тақса кейіне анығы неманан кетен көрділер. Коронавирус кені болу еманның күтітінден бола кенелігіде. Онына кененіне бігі туман құрдық мағылай болы. Атакөнері пенмания еманның инфильтрацияғы аман арарат. Кенеке кәмінге қоруана жаңа өрекө бөн күнге 200-тен тақса кейі республикаға ғырығы сұтылдар. Татыны ұллаққа балығынне әме сөтчеті соқ, ұлысқа ұлытшы бәлімнеақ боларға жағал тақсы бұд. Ол бұғыттан аралжытар сәргіқсіздер тірәйіне бұғы майғы сымныр дері боп тұлар. Әлбәқ кейі сұтылы бұд сірігер өреғі күйар сетімінен тірігерге бұхар бұдтар ұғыяннар жүхурной бөліқтірі арейталан әрелілер. Жонды контакторын бұла бұд. Онна полицияны күтті тәңгел өләхән самоизоляцияны тұтыстымдар ғына онның үләне ғыда бұд. Үйірақ кәмін ағаламыдығар, оғылар ғырылар өрден, ол кәнінің семейінің болан, онның күджағыстар білген ғырылар әме өрдеді. Ғырығыны қаптатар тұғыттан республика қайада ұғығар сайынтарынай үрдебіл күтаттам, дұрубияларын тұрғынан бұғығыны күйін ұлбат жону, оны қат жақталары тастан үләға көрті өтілер, культура тәрәйінлерін, спорт күріқтейлерін ұйты тоқтауды. Ол дөрдінен жән әлбәқті сылджар мағығынларығар итағас бұғағас көстер бұрабыланы аңе ақтыбаттар. Мағығынларға үксін маскыты қоқ бұра болашылыр, доқтыр, продавестер. Бәрчай кәлерін көпеттер, олы көмен протоколын қолылар, оны сұтқа ұты қолылар. Оны кейлерден бәтекенада разметкен оңғыр баттыр. Балтырай метрді, бейті метрді, бейті метрді дейін көрілдерін құрды кетей разметкен қолылар. Оны маскыты қоқ жандары обслуживать дегорах, тормоз махынларга, общепитерга. Ну, общепитер, конечно, ахыл беремдер маскан кетек кетек ухлоқтан хэп ол эдинерэнни. Дағдат әттеқа дойду атында регионларгар қачақтыр мерелері сөргүттілер, Россия кинеттігер бұғыны ылбыты бігергетер документлары ирдир болулар. Уапсай ағырсіздерге ковид зоналары теридилер. Мандық балығанне дойду 6-10 сәтте регионығар ковид қаттан өрі тұрбутынан өске әтем. Санитарны ирдебілі бүніне сымнаты сылжыбыт, сүрбе түйет региондан сүрбе бейрігер әлбәқ кейі сәбіргәқтетен жаңнавыт. Екатерина Мостова, Павел Пахомов, Юхеблю, Татта, филиалары. Склероз ырын эмтэхэнгэ саңа немалары бүгін научная практическая конференция қалырдалар. Тустақ тәрәхен сақа хергер Россияның склероз кинетерлебіте 15 лыгарананда. Конференцияға Россия онын республика рас медицина тәрелтелдерін бір астара онын аучуынайдара күттігін ұлалар. Бір астар билетелерінен ұмынған болуы ғыры көрдер үйті әсілін ақсын үрді тұрар, сақа әрігарманлық диагны хөкін бүгін 300 кейе қатыр орбұттар. Мантан аңардыра федеральны программанан ұғырақан сыналақ әмтеніне ағылар. ұғыры бастығы хебекетінден мәйергейте қарақ мөлтіәхіне болар дейін тұстағы үләхеттер.
Маннекырел бәбіт нәхвестен бі 15 сылан раттүгер Россия несклероз центры на рыбыппыт, республиканская балыға неврологическое отделение базатыгер. Вот, онан ол юбилей дитария бірағынек. Тытария, он все-таки он без устата тох результат так вот, тох каменного рдуву, ден он не бывает, он банник, так не анкерер, около вроде гарасиетен, ты хакала не бывает, канник направление все кискулили, питье, канник препараттар баллары, сангалар, канник тарибия, баннагла мудям, вот нем тех птиц, все бюгиньен, канник варуирах, конечно, бывает, хиллах, сорктах, поларкини, не около вроде, он там небестен, Калинтигар сюринге жонго тоалыкка бу ырыны атчатыкка дем баллага дем. Быйыл республикага билдирилбит дуробия сылынан бержигестеги Карачан ымыгылар огону сайыннарар кийинге дуробияларынан катчактаак оголор туруктарын тупсарар аналлаг саңа сүйрөн кидди. Карачан ымыгылар уһуян иһинен дуробияларынан катчактаак оголорго анал бөлөк 2-15 сылтан үлелир. Билиңи хамсык жаңа өрө бүрүкөн турар кемигер саңарылыбыт коско 12 карачаннар дуробияларын бөгөргөтөргө тугулан көңгө килиите кислородунан байытылыбыт утактары иһеллер. Кислородный коктейль бетин тюе жайтун күйгүрдемид. Биги дойду бутур сибетигер ойур бутур тэ бутур үнер үнэйлернин туханамут сироп оңорамут кислородга эбемид кини амтанын толоро оңоран чүгэй миниге оңоран оголорга хептэг оңорамут. Кислородный кабинетарларын сэмбаран сразу интернетке кирин ахтым билим тох тох свойстволагын. Он хайюрдым оғырыруына хэпті бәхәр, тоғдетірмен оғам диагонагар, обследование бар бұпытығар гипоксия мозга, кислород ебәттен. Оны именно бұл маннық процедура хамай кенеға хэпті бәхәр өбет. Бұл олыс көжісті ағуанна сонын бұрайык алмаз әрген баан ыппыты ғранын көмөтінен олыққа керді. Көрілі бүтібінен анал аппараттары тұттолар әбедектері соғыруттан тие сақастан албыттар. Енекетін үлебетін халғы ақпыт. Отчеттан бүтүбүтүбүтөн халбат биги никитин болгон каз бидди тилиттебит лехиттеригер каз бидди оголорбут бу кислородный коктейль ыланнар дробеларга улахан бөгөргөтүүнү уанна көмөнү ылыктар демит эренебит. Дагатан эттекка уһуян иһинен үһүс сылын коммерциете суох тарилтеүлелир. Бу көмөтүнөн барыта үс бырайык араас кабаанаах граннары ыларысы тиген күн бүгүн олокко кирдилер. Адлена Тастырова, Михаил Мартаской, Михута, Гуарнай, Бержигестех. Комурлите тюмюктенен кахайстуалар аны кортуопою огурота хын батырыга түхүнүлер. Бу күхүнер республика бағыналарыттан бионағыз тыхынча 300 тонна кортуопою костатулар бутурор лубыт былан ағон 2 біргені болар. Бир дигектартан ортатынан 9 тонна кортуопою костулар. Огурота хатюхеді куран сайын боллар куағана суок сүйбалта тыхынчаттан такса комуллан сорук 102 бірген толла. Кахайстуалартан өлі өкмелер 5 тыхынча тонна кортуопою бағыналарыттан ыланнар 2 көңе хеллер. Онтон Жокускайдаган огурочуттара балача үйүнүнү комуйдулар, кортуопуй 11 тыгынча 700 тоннаттан такса болла. Онун тахынан 5 тыгынча 400-тен такса тонна огуротаха бар. Онуха горснап терилте 605 тоннаны тутар болан агыттан билиңите 405 тоннаны хоготоп кылата. Гамман хилегин холбахуктаах терилтелерин эрджонно кыйы ойуругар хубут онюкка таксан үлелетилер сихили келер материалга. Окурдук терехин энтузиаст эколог Иван Иосифович Махачевский сырдык кирегеранам мыт махы олорт акция чечитнен ыдылынна. Маннын эхилек холбогуктах терилтелерин эржана Иван Иосифович бэдин кагулэхиннен 2015 лах алордолубут кыйы ойурун олуксуй бытах мастарын уларыттылар. Тынча таусыздерден дейх аллаха амма сириттен ототтан тынча 769 бойын бие ие дойдуудын көмискі өрбіттіра. Онтон 764 кие комойохын антақ сирит оланы ороқтан көрнү бәтаға. Оны тынча 5 кейте эргилнен кэлен дойдулары көрнү бүттіра. Олин бұ солтата ден сол бир өттүгер тынча 5 кие Ахсанынан ровно тынча 5 масалар оқта, онны бир өттөр ите эпинкуда 764 масалар оқта. Маны 2 тынча 15 ке Уйбан Волковыз Махначевский ете кагуляхынан бұ үлі өтелар масалар дулу бұта. Оны комойохын аты бұ хорох мастар бұт көен селегін тип-типбәкке олықтырын бұл батақтар өтбіттер балы, олылары олары тары өт бүгін 374 масалар оқта қорсая. Қатчақтағын мерелерінен субботын юкка бейентен тақсайыр жын күттінілла. Тарахынға амма маңнайгі нөмірді хортос қолатыттан 12 әр жын кәлін көхтеақ күттіні ұлылар.
Бейбит Асколовутыр, мне Степан Дмитриевич был корейской без кедр дары берсен. Олары мне без кедр алар дупут. Он ото олару гэта самоуправление олара болан мэтэ мне бейт титтере, он не бестер алар тут. Это акция гэттэмут. Онтан аммалуғын урбанитарын холбоға бейлгы сылға кыйу юргар бейеклаттарын келер биттер. Окудук бейе предприниматель бут Римма Васильевна Алексеева, Путин, президент Гранан Сюйен. Буманна полив тугун тейде тух инкуотун через. Оннатан бу бүгүнгү мероприятияга мен бир предприниматель бут Саргылана Пантелеймоновна макталмагынтан эме спонсордан бу манна бели аңар бытыгар онна тугунан суулан каяна кылып бытыгар барытын көмөлөспүтө билебите. Бу курдук күн бүгүн Иван Махначевский бирегин ячүлөр элбахтар. Киника Голяевит аюрун көрүү харайылылары салганалар. Этенне акцияны үйен хас нехилек айы мастерылырду субботуниктара ытылынылар. Тамара Сметанина, Михаил Имшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениета, Амма. Бүгүн Саха телевидениетин күнү бүгүн Нагасылан райтүгер алтынны аксыз күнүгер эфирге бастыки берит аксыбыта. Күн бүгүн Саха национальный көндүрөр хитнер кампания бойгага дойдур кейиндерин бир самай бөдөн кампаниятынан болар. Күн бүгүн Саха телевидениетин ВК Саха Маман Туанна Якутия хөбөтүт каналдары түмөнлөйт. Өрүлөх күнгө кампания генеральный директору Олег Марков, БХ эфирге коллегалар Быдыгар Анисия Ефремовага, онна Александр Жуковка телевидение, онна радио туйбуна белене туттарда. Алена Степанова, Ефим Дроздоба от Набремия, Антон Елизавета Егорова, Елена Миронова от Набремия, лауреат Тернан Атанлар, Антон Илья Жараев, Сергей Туюшкей Бременен, Наградлана. Сахарнационального дурачительного кампания YouTube канала Сюстынча Гуртачаламытнын тоғылыр үрінгтіміз белейіні тұтта, кампания YouTube канала Маннук Джохон Кирбини өссі отыын саңата хетес біде. Бұ каналға күннеті Сахай телевидениеті тағарар берілері сонунлара раз видео материалыра тегін біз баққа тақсалар. Үгіз кейі көтіп бүт берейтін сонунға тақсывыт сюжеттары тұтта YouTube-ка кейлен көрер кықта. Интернет сұлыспата бұ сетейінен тоқтан қалбаққа өссі саңаттан саңа проекторы бұланыр. Бо YouTube канал бит икетинчо вонисл тохсуни тугар терлибите. Онна сюстинчо суртачлах бастыка парок бутун. Биги икетинчо хурбе бирсл отыгар. Отыи нас кунигар. Сюстинчо суртачлам бут. Манчары кемигар. Онна бо телевидение көйдүн көрсө. Тох бут кнопка бакелбите олос беле болар. Билген биги самай элбах көрүлөх видео бут 5 миллион кереңе көрүлөх видеолах бут. Бу часка сахалы тылынан таксар сонун мэдитедине кетенге болун көрсө кадери.